Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre TV, Chaîne Libre des Comores. Hama de heli ramwambiani wekana ye sirikali yende na undjia harumwa mdji mtukufu wa Irohe. Amma hu, hama de heli mwonao wandru ikao ndo wenda no djihantsi pvanu, emazababi, ikao wakantsi mbali na mbali, wende na uwadunga, hauwaredjeza dingoni, ili hauwambia ukana, leo tsi ndo usiku, wakobidi wakentsi, wadje wawadjuwe Irohe habari, yo de mana ikao, o ushababi wa Irohe, wende na udunga ye sirikali, na uwambia ikao wakawatrendelwa ni mheshimiwa Djae Ahmada Chanfi na Sarkozy, wende na uwadunga hauwaredjeza ho makazini hao, na uwambia ukana, na wende nao kwatsutsaha wawaone, hata mpaka dapvasa inde hayi, ikao ngamwonao ze image zaho ushababi wa Irohe kamili, pvala randisa wahu udjaho watiti, yapvo hata mpaka dapvaha ngaridjotsaha shababi mdzima, mengoni wana wa Irohe, rimsuali, ili hauronesa ndro namna ikao ndo wahenda na uredjeza e sirikali sha, kabla yo karitsahe e shababi woyi, ngamdjo risamihi harumwa muda utsudjoka mwindji pvanu, ili hautimizie video rimwoneseni, emana pvanu hata wazee wahatru ngwao pvanu, minhum yapvo yo ndziro, kakaridja mwonesani heli ikao de zindrongoo zakantsi. Wanu ndo wazee wahatru. Wanu ndo wazee wahatru, ikao ndo. Danyi mdunga ye Chaîne Libre TV, Chaîne Libre des Comores. Nimwambiani ukana inde heli ikao votation ndo zilio. Yapvo hata mpaka dapvasa, ngaridjo renga e shababi. Ngaridjo urenga mwono ze ndrongoo zenda no djiri. E journaliste, e telefoni yahe yende na upusiwa uvurzwa pvontsi. Sha ngaridjo ndjia harumwa shababi mdzima. Shababi mdzima ili yadje yaeleze e hali ikao de ze tension zahe mazababi waho mdji mtukufu wa Irohe zilio, walio. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Handani ndo tso djiprésenter, ni mwananyanyu Mupara Laith Abdou Swalih, mdjini hatru dahoni Irohe ya Washili. Ni shababi, mengoni mwa mazababi ikao ngamwonao ho dingoni mwangu, mwone journaliste hende na ufilme hamwonesani, ro wababa, ro wahu watru, ro sha sisi ndasi wandru ikao rika pvanu, rika henda na ufanya she itrendwa sha uredjeza e sirikali waredjee ho makazini hao. Na zindrongoo katsi zindji, ya ukana sisi karitsina message nyindji, radjwandza riwapveshe, wananyasi wa Chaîne Libre des Comores, e ndrongoo message rakwandza riwapveshe, ukana watrendelwa ni Djae Ahmada Chanfi, waziri wahe mahakama, rangu de ntsu ye acte inu yadjiri, si mazababi wa Irohe, kana mbondo si mazababi wa Irohe, karidja mwona, hata mpaka leo. Leo rimwono, hadja pvanu hadunga dene wahe sport, Sarkozy, riwaredjeza. Na si tsi ndo tsoka riwaredjeza leo bahi, sha ngariwambiao si mazababi wa Irohe, ukana tsi leo bahi, sha na maudu, na ne ze ntsu zidjo dunga pvanu pia, ngariwambiao ukana ika ngasina ndrongoo zahatru za kimdji, hama nda zinu karitsu watsaha hunu mdjini. Karitsu watsaha hunu mdjini, haukana ze ndrongoo warifanyilia, kwadjafanya ndrongoo zo kariwatsahe, haukana waritolea shababi mdzima, mwana hatru, mwaneshe watru, mwananyaho wasaya, yo de mana ikao, ze tension zahatru, mbe ngamwonao ze nyiso zahatru heli zilio, yo de message riwapvesheyao e sirikali, ya ukana karitsu watsaha hunu mdjini. Yapvo haizo, wananyasi wa Chaîne Libre TV, karina uka wale, yo de message ikao kwandza rimbesheni yo. Mwitsambaze harumwa ze réseaux sociaux, mwipartage, ili tsitsoka ndo wandru wa Chaîne Libre sha na ipartagewa, ili wandru waone kana ushababi wa Irohe kwatsuhandza e sirikali idje Irohe. Karitsutsaha e sirikali idje Irohe. Haukana sisi ngaridji amini ukana si washashi, yapvo pvo rapvunguza mdzima, yapvo ripvunguza. Ripvunguza, ika ripvunguza, hasibabu de izi ya Mwenyezi Mungu, yo de hali, karidjadjo kana tabu, hauka yo de hali wandru walio pia sha waripvunguziza, haukana wamreme bali. Na pvanu wandru wendji ngwaulawao, ngwatulwao zo nonde, wala ngwendo waremwa magayi ho wasambazo ezitswa, sha acte dja inu, ya kifudjari hama nda inu, karidja paro yona mbapvi hanu, ha wakati ikao, e mwana woyi haro hende harumwa sakara ya ntsi, sha iyo tsi sakara ya mdji, sha iyo sakara ya ntsi, yo de mana ikao ngaripvehao e message inu, riwadresse sirikali, riwambiye ukana, dès aujourd'hui, karitsutsaha rikaye na ndrongoo hunu riwaone, Kaitsi, kamdru ngena fami, amredjezo yapvo amfani. Kamdru ngena fami wananyasi ma journaliste watukufu, kamdru ngena fami yahe, munu katsuzilwa ati djaone fami yahe, udjodjwa djaone fami yahe. Sha ika ngasina ndrongo zahatru ke mdji, karitsu mtsa, si mashababi karitsu tsa hari waono wandru wao. Yapvo, ngamdjo kaza yapvo, emana tsika mle. Wassalamu alaikum. Yapvo hata mpaka dapvasa, nyi wandru ikao ngamdungao ye chaîne Libro TV, bese mwende na udunga makalima ya shababi mdzima mengoni mwe